Shalom adik-adik. Shalom. Shalom Kak Doli. Shalom Kak Yen. Apa kabar adik-adik semua? Luar biasa. Selamat berhari Minggu, selamat berjumpa kembali di ibadah sekolah Minggu online GKIN Revival. Pastinya adik-adik semua bersuka cita bisa bertemu kembali walaupun masih secara online Kak Doli. Betul Kak Yen, senang sekali bisa kembali lagi bertemu, berjumpa dengan adik-adik di seluruh Indonesia, Iya. bahkan mungkin seluruh dunia dalam acara Sekolah Minggu Revival. Ya adik-adik, sebelum kita memulai dengan doa, Kak Yen mengajak kita semua bangkit berdiri. Kita yel-yel dulu biar Betul semangat. Kak Yen. Ya, sudah siap semuanya? Ayo, 1, 2, 3. Revival Kids berakar, bertumbuh, berbuah dalam Kristus. Sekali lagi, lebih semangat Kak Doli ya. Siap-siap. Revival Kids Berakar, bertumbuh, berbuah dalam Kristus. Ya adik-adik, karena kita semua sudah semangat bersuka cita bersama, Kak Yen mengajak kita untuk menyanyikan sebuah pujian Get Up, Get Up. Get up, get up, get up and tell the world. Get up, some people haven't heard that Jesus paid the price so we could have eternal life. Get up, get up, get up and tell the world. Sekali lagi adik-adik, get up, get up. Get up, get up, get up and tell the world. Get up, some people haven't heard that Jesus paid the price so we could have eternal life. Get up, get up, get up and tell the world. Get up, get up, get up and tell the world. Sekali lagi get up. Get up, get up, get up and tell the world. Adik-adik semua, mari kita memulai ibadah ini dengan doa. Kita berdoa. Tuhan Yesus yang baik, kami bersyukur untuk kasih dan kemurahan Tuhan dalam kehidupan kami. Sehingga pada pagi hari ini Tuhan boleh mengizinkan kami untuk bertemu kembali dalam ibadah sekolah minggu online GKIN Revival. Mari Tuhan menolong kami semua dari awal, pertengahan hingga berakhirnya ibadah ini. Biarlah kami boleh bersuka cita bersama dan boleh memuji memuliakan nama Tuhan dengan penuh sukacita. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Adik-adik masih dalam posisi berdiri, kita akan melanjutkan pujian kita Kak Yen Iya. dan adik-adik di rumah dengan pujian It's Good to See You Here With Me. Ayo kita tunjukkan wajah bahagia karena bersama-sama bisa belajar di Sekolah Minggu Revival. It's good to see you here with me. I'm so glad that you came. It's good to see you here with me. I'm so glad that you came. Sekali lagi ya, it's good to see you here. It's good to see you here with me. I'm so glad that you came. It's good to see you here with me. I'm so glad that you came. The Lord love you. The Lord love you. So do I. The Lord love you. So do I. It's good to see you here with me. I'm so glad that you came. Sekali lagi ya. Kita mau menyanyi karena
karena kita bersuka cita bertemu teman-teman di Sekolah Minggu Revival. It's good to see you here with me. I'm so glad that you came. It's good to see you here with me. I'm so glad that you came. The Lord love you, so do I. The Lord loves you, so do I. It's good to see you here with me. I'm so glad that you came. I'm so glad that you came. I'm so glad that you came. Ya, kakak-kakak semua sangat bersuka cita bisa bertemu dengan adik-adik semua di luar sana. Betul sekali Kak Yen. Ya, karena kita sudah bersuka cita, karena apa? Karena Tuhan mengasihi kita. Betul sekali, kasih Tuhan yang tidak terbatas, tidak terukur juga ya Kak Yen. Iya, benar sekali. Nah, karena itu Kak Yen mau mengajak kita bersuka cita kembali memuji Tuhan dengan pujian KASIH. Masih tetap berdiri ya Kak Yen ya. Ya. Kak Yen, informasi ya buat adik-adik juga. Kak Doli ini bingung loh kalau harus buat gerakan ini dengan pakai badannya. Jadi kalau adik-adik di rumah bisa silahkan ya. Silahkan memuji Tuhan ya. dengan gerakan. Kasih. Sekali lagi KASIH. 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 Kasih itu sabar, tidak suka marah-marah, sayang kepada teman seperti kasih Yesus. Kasih itu sabar. Kasih itu sabar, tidak suka marah-marah, sayang kepada teman seperti kasih Yesus. Seperti apa? Seperti kasih Yesus. Sekali lagi. Seperti kasih Yesus. Benar sekali ya Kak Yen, kasih Tuhan Yesus begitu luar biasa. Sampai Tuhan rela mati untuk menebus dosa-dosa kita. Iya adik-adik, karena itu pujian ini mengingatkan kita betapa besar kasih Tuhan terhadap kita. Dan kita tidak boleh pernah melupakan kasih Tuhan itu dalam kehidupan kita. Apapun yang terjadi, selalu ingat akan kasih-Nya yang telah menyelamatkan kita. Silakan duduk kembali, bersama-sama kita akan mengangkat pujian ini. Ingat kasih-Nya, ingat kebaikan-Nya. Dengan sikap doa ya. Ingat kasih-Nya, ingat kebaikan-Nya, dan anugerah-Nya selamatkanku. Sebab kasih-Nya setinggi langit, kasih setia Allah pada kita. Besar kasih Allah pada
kita. Jangan pernah lupa kasih-Nya. Ku takkan lupa kasih-Nya. Ku takkan lupa anugerah-Nya. Dia Dia puaskan hasratku. Besar kasih Allah. Besar kasih Allah pada kita. Katakan, ku takkan lupa kasih-Nya. Ku takkan lupa kasih-Nya. Ku takkan lupa anugerah-Nya. Dia Dia puaskan hasratku. Besar kasih Allah pada kita. Besar kasih Allah pada kita. Besar kasih Allah pada kita. Mari kita berdoa. Bapa yang kami sembah di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, pada pagi hari ini kami bersyukur, berterima kasih ya Tuhan, karena kami bisa kembali menaikkan segala pergumulan kami, doa-doa kami kepadamu Tuhan, yang selalu akan mendengar dan menjawab doa kami tepat pada waktunya. Bapa, kami berdoa menyerahkan untuk bangsa dan negara kami. Tuhan Yesus menolong memberkati bangsa dan negara kami dalam segala keputusan-keputusan yang diambil oleh pemerintahan kami. Biarlah itu boleh membawa damai sejahtera, boleh membawa keamanan, boleh membawa kesatuan bagi bangsa dan negara kami. Tuhan memberkati pemimpin-pemimpin bangsa kami dari pusat sampai ke daerah-daerah. Biarlah semua mereka yang menjadi pemimpin boleh sungguh-sungguh menjalankan tugas dan tanggung jawab mereka dengan benar. Tuhan jauhkan dari segala macam roh ketamakan, Tuhan jauhkan dari segala macam roh mementingkan diri sendiri maupun golongan atau agama tertentu, sehingga sungguh mereka boleh memikirkan keamanan dan kepentingan masyarakat Indonesia secara keseluruhan. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih. Kami juga mau berdoa untuk gereja-gereja. Mari Tuhan menolong memberkati, biarlah gereja-gereja yang ada di Indonesia, yang ada di seluruh dunia pun ya Bapa, boleh tetap kokoh berdiri untuk menyatakan kebenaran Kristus. Tuhan memberkati setiap hamba-hamba Tuhan yang melayani. Tuhan memberkati setiap guru-guru sekolah minggu yang melayani juga. Tuhan perlengkapi, Tuhan kuatkan, Tuhan berkati. Terima kasih Tuhan Yesus, kami mau berdoa untuk keluarga kami, untuk orang tua kami masing-masing dalam pekerjaan mereka. Biarlah Allah kiranya berkenan memberkati segala usaha dan kerja mereka, sehingga mereka boleh melakukan yang terbaik, melakukan dengan benar apa yang menjadi tugas dan tanggung jawab mereka. Dan Allah memberkati sehingga segala kebutuhan hidup kami boleh tercukupi. Bapa, di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, kami juga mau berdoa ya Tuhan
untuk pendidikan kami, untuk sekolah kami. Tuhan Yesus menolong agar setiap kami anak-anak sekolah minggu revival tetap tekun belajar, tetap semangat dan bersuka cita dalam menjalani hari-hari hidup kami sebagai pelajar di Indonesia maupun di mana saja Tuhan, sehingga kami selalu memberikan yang terbaik seperti untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih jika ada di antara kami atau teman-teman kami ataupun orang-orang yang kami kasihi yang mengalami kesakitan, baik dirawat di rumah sakit maupun di rumah-rumah. Tuhan Yesus, kiranya Engkau menolong dan memberkati mereka dalam obat penawar yang dikonsumsi, makanan, minuman, bahkan istirahat yang ada. Sehingga itu semua boleh mendatangkan pemulihan dari Tuhan saja. Terima kasih Tuhan, jika ada di antara kami yang berduka cita karena kehilangan orang-orang yang kami kasihi. Saudara-saudara apapun sanak teman kami berdoa biarlah Tuhan Yesus berkenan memberikan penghiburan, memberikan kekuatan dalam menjalani hari-hari kehidupan. Kami juga teringat Tuhan jika ada bencana alam yang terjadi di negeri kami. Tuhan, kiranya Engkau memberkati segala proses penanganan yang dilakukan oleh pemerintah. Dan korban-korban bencana alam dapat tertangani dengan baik. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih. Kami berdoa dan menyerahkan seluruh pergumulan kami ini ke dalam tangan pengasihan-Mu. Biarlah semuanya boleh terjadi seturut dengan kehendak dan rencana Tuhan, karena itu selalu yang terbaik bagi kami. Di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, kami berdoa dan menyerahkan segala doa-doa kami kepada Bapa di surga. Amin. Ya adik-adik, tiba saatnya kita akan mendengarkan cerita firman Tuhan. Betul Kak Yen. Nah karena itu kita siapkan Alkitab kita, siapkan diri kita, siapkan pikiran kita, fokus hanya untuk mendengarkan cerita firman Tuhan. Nah sebelum kita berdoa untuk mendengarkan cerita firman Tuhan, kita menyanyikan sebuah pujian, Ku Ingin Dengar Cerita. pagi adik-adik. Wah, apa kabarnya? Waduh, sudah wangi-wangi. Tercium di sini. Adik-adik, hari ini kita mau dengar cerita apa ya? Kakak hari ini diundang adik-adik ke sebuah perahu milik siapa ya? Sebentar. Nanti kita lihat ya. Yuk, ikut kakak ya. Yuk. Adik-adik, kakak lagi di lautan. Bukan, di danau. Iya. Iya. Ini ada Tuhan Yesus. Ada murid-murid yang lain adik-adik. Wah, suara apa itu ya? Tuhan, diam ya adik-adik. Suara apa itu? Dingin. Aduh.
Adik-adik, angin adik-adik, angin kencang. Tuhan, takut. Mengapa kamu takut? Mengapa kalian tidak percaya padamu? Siapa orang ini? Adik-adik, Tuhan ternyata bisa bergerakkan. Nah, adik-adik, bagaimana tadi? Tadi Kak Boni di perahunya siapa ya? Oke, nah sekarang kita mau dengar ya ceritanya. Yuk adik-adik yang manis, kita mau doa dulu sebelum kita dengarkan firman Tuhan. Yuk. Tuhan Yesus, terima kasih banyak Tuhan buat pagi hari ini kami boleh bersekolah minggu lagi. Dan saat ini kami mau mendengarkan firman Tuhan. Biarlah Roh Kudus, Engkau yang menolong kami untuk mengerti firman Tuhan dan dapat melakukannya. Terima kasih banyak Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Oke adik-adik, kakak ajak kita baca di Markus 4 ayat 35 sampai 41. Markus pasalnya yang keempat ayat 35 sampai 41. Kakak baca ya. Angin ribut diredakan. Pada hari itu, waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak itu, lalu bertolak dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk, dan perahu-perahu lain juga menyertai dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat dan ombak yang menyembur masuk ke dalam perahu sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu, Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan dia dan berkata kepadanya, "Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa?" Ia pun bangun, menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Nah adik-adik, hari ini kita melihat lagi cerita tentang bagaimana Tuhan Yesus membuat mujizat adik-adik. Nah, di ayat yang pertama tuh, kalau kita lihat di ayat 35, di situ Tuhan mengajak untuk mereka menyeberang. Dengan apa adik-adik? Dengan perahu. Nah, ternyata di dalam perjalanan itu adik-adik ada angin dan badai. Nah, adik-adik, ternyata kalau Tuhan Yesus ada beserta dengan kita, bukan berarti semua badai hidup, semua masalah, semua hal-hal yang menyakitkan ataupun hal-hal yang tidak kita sukai itu tidak terjadi adik-adik. Karena waktu itu ternyata mereka bersama-sama dengan Tuhan, tapi ternyata tetap ada angin dan badai topan adik-adik. Adik-adik bayangin, adik-adik naik di perahu, lalu airnya sampai masuk adik-adik di dalam perahu. Wah, pasti takut banget ya, karena anginnya kencang sekali dan air sudah penuh di dalam perahu adik-adik. Siapa yang di sini pernah naik perahu? Ayo. Siapa yang pernah pergi ke Pulau Semau atau Kera atau ke Pulau Rote? Nah, pasti pernah naik kapal atau perahu kan? Nah, adik-adik bayangin kalau kita di dalam perahu, waktu itu perahunya kecil adik-adik, tidak sebesar yang sekarang. Perahunya kecil dan tiba-tiba angin badai dan akhirnya di dalam perahu itu banyak sekali air adik-adik. Pasti takut kan? Padahal ada Tuhan Yesus loh. Kalau ada Tuhan Yesus, walaupun ada angin badai, Tuhan bilang apa? Tidak perlu takut, tidak perlu khawatir karena Dia ada bersama-sama dengan kita. Jadi adik-adik, hari ini kita belajar bahwa walaupun kita berjalan di dalam hingar-bingar dunia, di dalam maksud kakak itu kita di dalam situasi yang mungkin
kita tidak suka di dalam keluarga mungkin, atau adik-adik yang lagi bersekolah, adik-adik merasa kok susah ya pelajarannya, kok di rumah begini ya. Nah adik-adik, bukan berarti Tuhan Yesus tidak ada adik-adik, tapi Tuhan mau mengajak kita untuk apa adik-adik? Untuk tetap percaya, untuk tidak takut. Tuhan mau kita menjadi anak-anak yang selalu beriman pada Tuhan Yesus. Percaya bahwa Tuhan ada, Dia tidak menghilangkan semua masalah itu, tapi Dia ada bersama-sama dengan kita dan Dia akan menolong kita. Yang satu hal yang Dia minta, coba minta padanya dalam doa adik-adik. Nah, tahu kan kalau Tuhan itu pencipta, Dia bisa melakukan segala sesuatu yang tidak masuk akal juga adik-adik. Akhirnya Tuhan Yesus bilang apa? Tenanglah, diamlah, dan akhirnya badai itu pun tenang. Oke adik-adik, tetap berharap dan bersandar pada Tuhan Yesus, karena itulah kuncinya kita selalu ada bersama-sama dengan Dia dan mau melihat bagaimana Tuhan melakukan sesuatu yang luar biasa dalam hidup kita. Yuk, kita satu dalam doa. Kita berdoa. Tuhan, terima kasih kami telah mendengarkan firman Tuhan. Kami percaya Bapa bahwa di dalam badai sekalipun Tuhan tidak pernah meninggalkan kami. Tuhan selalu bersama-sama kami di dalam suka maupun duka dalam perjalanan hidup kami. Terima kasih banyak Tuhan Yesus. Kami memohon Tuhan tolong agar kami bisa tetap percaya dan tidak takut pada hal apapun. Terima kasih Tuhan, terpuji namamu, dalam nama Yesus kami percaya. Amin. Shalom teman-teman, perkenalkan nama saya Irene Here, saya dari Sekolah Minggu GKIN Revival. Saatnya kita menghafal ayat firman Tuhan dari Mazmur 145 ayat 18. Tuhan dekat pada setiap orang yang berseru kepadanya, pada setiap orang yang berseru kepadanya dalam kesetiaan. Selamat ya untuk teman-teman yang sudah bisa menghafal. Nah teman-teman, ayat hafalan kita yang baru dalam Lukas 1 ayat 37. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Selamat menghafal. Kak Yen dan adik-adik yang di rumah, tanpa terasa ya, kita sudah sampai di penghujung sekolah minggu online kita. Benar sekali Kak Kita Doli. sudah memuji Tuhan. Sudah mendengarkan cerita firman Tuhan. Dan sudah menghafal ayat firman Tuhan ya untuk Iya. minggu ini. Karena itu kita akan mengakhiri dengan sukacita sekolah minggu online kita. Kita angkat satu pujian, ada satu sobatku. Dengan bertepuk tangan, penuh sukacita kita nyanyi. Ada satu sobatku yang setia. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Ada satu sobatku. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Namanya Yesus. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya siapa? Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur Namanya hatiku. Yesus. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Nama Yesus yang menghibur. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Kita berdoa mengakhiri sekolah minggu online kita.
Bapa yang kami sembah di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, kami bersyukur berterima kasih karena Tuhan sudah berkenan memimpin sekolah minggu kami dari awal pertengahan sampai dengan selesainya. Tuhan memberkati kami di sepanjang minggu yang akan datang dan biarlah oleh anugerah Tuhan kami dipertemukan kembali dalam sekolah minggu online minggu berikutnya. Ini doa kami di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, kami bersyukur kepada Bapa di surga. Amin. Ibadah sekolah minggu kita sudah selesai. Sampai jumpa minggu depan. Shalom.